Os ydych yn gyflogwr sydd am recriwtio talent, y cam cyntaf yw sefydlu eich proffil Addysgwyr Cymru. Pan fyddwch chi'n creu eich proffil, gallwch cysylltu'ch cyfrif a phroffil eich cyflogwr. Unwaith y byddwch wedi i'w awdurdodi, byddwch chi'n gallu postio swyddi gwag ar ran eich cyflogwr. Os nad yw'ch cyflogwr wedi restru, gallwch cyfrestru fel cyflogwr newydd. Os ydych chi'n awdurdod lleol, gallwch greu cyfrif i bostio swyddi ar ran eich awdurdod lleol a'r ysgolion rydych chi'n gyfrifol amdanynt. Ar ôl i chi gyfrestru ar gyfer cyfrif am ddim, gallwch ddechrau i adeiladu eich proffil. Gall cyflogwyr sydd â chyfrif cyflogwr ar FCGA gysoni eu proffil cyflogwr FCGA a'i proffil cyflogwr Addysgwyr Cymru. Bydd hyn yn poblogi'ch proffil a gwybodaeth perthnasol o'ch proffil FCGA. Cliciwch ar FCGA a dilynwch y cyfarwyddiadau yma i wneud hyn. Os nad oes gennych broffil CGA, bydd angen i chi greu eich proffil Addysgwyr Cymru o'r dechrau. O dan fy mhroffil, bydd gennych yr opsiwn i greu bio yn ogystal ag i'w chlwytho eich logo, dewis eich math y sefydliad ac arddangos eich enw yn Saesneg ac yn Gymraeg. Gallwch hefyd ychwanegu dogfennaeth berthnasol a allai fod yn ddefnyddiol i ddarpar weithwyr. Os oes gan eich sefydliad sawl lleoliad neu gampws, gallwch ychwanegu'r rhain at eich proffil. Bydd hyn yn caniatáu i chi sicrhau bod eich swyddi yn cael ei dangos yn yr ardaloedd cywir. Os ydych chi'n cyfrestru fel awdurdod lleol, bydd angen i chi greu 2 gyfrif. Yn gyntaf, cyfrif cyflogwr i bostio swyddi gwag ar ran eich awdurdod lleol. Yn ail, cyfrif awdurdod lleol. Mae'r cyfrif hwn yn caniatáu i chi ychwanegu cyfrifon cyflogwyr ysgol a fydd yn rhoi mynediad i chi i swyddi gwag ar ran ysgolion yn eich awdurdod lleol. O ran gwahodd pobl i wneud cais, mae gennych 3 opsiwn. Gallwch ganiatáu i bobl wneud cais ar unwaith trwy blatfform Addysgwyr Cymru. I'w chlwytho ffurflenni cais am swydd i ymgeiswyr eich llenwi a'i hanfon yn ôl atoch chi, neu gwahodd ymgeiswyr i wneud cais trwy eich gwefan trwy i'w chlwytho dolen. Ar ôl i chi gwblhau eich swydd, gallwch naill ai arbed hwn fel drafft neu gyhoeddi fel y gall pobl ddechrau gwneud cais. Pan fyddwch wedi gorffen golygu eich postiad, gallwch rheoli'ch holl swyddi gwag o dan y tab Fy mhostiadau. Yma, byddwch chi'n gallu gweld nifer y ceisiadau rydych chi wedi derbyn ar gyfer pob swydd. Gweld y ceisiadau hyn a newid statws pob cais i ddweud a ydyn nhw wedi bod yn llwyddiannus a'i peidio. Byddwch hefyd yn gallu anfon e-bost at ymgeiswyr gyda gwybodaeth am gam nesaf y broses recriwtio. Nesaf, gallwch chi fynd draw i fy nghronfa dalent. Bydd unrhyw addysgwyr sy'n ymuno â'ch cronfa dalent yn weladwy i chi. Yna, gallwch wahodd y dilynwyr hynny i wneud cais am unrhyw swyddi gwag a allai fod yn berthnasol iddynt. Yn olaf, gallwch hefyd gyrchu eich gosodiadau i reoli eich cyfrif a newid eich cyfrinair. Os oes angen i chi newid eich dewisiadau iaith neu ddileu eich cyfrif am unrhyw reswm, gallwch wneud hyn yma. Os ydych chi wedi cyfrestru fel cyflogwr, ond mae eich sefydliad hefyd yn cynnig cyfleoedd hyfforddi a dysgu proffesiynol, cofiwch greu cyfrif darparwr hyfforddiant ar wahân i hyrwyddo'ch cyfleoedd hyfforddi yn rhad ac am ddim. Os oes gennych unrhyw broblemau, neu os oes angen mwy o gefnogaeth arnoch, cysylltwch â ni i ddarganfod mwy.